Cov me phooj ywg, cov me niam tsev, cov me txiv tsev, kuv los qhia tshuaj rau nej os. Ib qho tshuaj es no pleev no tes taw tawg pleb rau nej no. Yog tias nej mus, nej nyob lub teb chaws no nej cov tib neeg tua tau dais no ces nej muab roj dais coj los rhaub, coj los kib cia rau hauv lub hwj es muab rhaub rau ntawm thaum koj yuav pleev na, thaum av naj tag nrho yuav los pw yuav pleev ntawd na, yuav los pw ces muab nchuav kiag ib qho rau hauv rab diav ces muab coj los sub kom yaj yaj ces muab thas na thiaj tsis tawg pleb na, thiaj mos mos ab ib yam li lawv tej me tub me ntxhais hluas hluas lawv tej ko taw tej tes taw na. Ho yog tsis muaj no, nej mus nrhiav tsis tau no roj dais lauj no ces nej yuav cov tshuaj tawg pleb no, nej yuav cov no na. Nej yuav cov no coj los pleev ces no nej tes taw mos mos ib yam nkaus xuas roj dais pleev thiab os, tiam sis mas no nej yuav tsum pleev heev tshaj roj dais na, cov no na nej yuav tsum pleev heev dua roj dais thiaj li zoo npaum li roj dais os. Roj dais mas zoo tiag tiag li na, zoo rau nej txhais ko taw mos mus li li os. Kuv qhia no nej na, lub caij no caij ntuj no yuav no mus na, yuav no mus ko taw yuav tawg pleb, yus tes taw yuav txias txias li na, kuv qhia no rau nej os. Es no saib xyuas tus kheej zoo na, cov niam tsev cov hnub nyoog 50 xyoo, es qhia rau nej os, saib xyuas tus kheej kom zoo na, kom yus tej tes tej taw mos thiab tsis txhob muab yus tej liaj teb saib hlob os. Yus yuav tsum los saib xyuas yus tus kheej kom zoo thiab na, kuv muab qhia no rau nej xwb no, nyob zoo nej sawv daws na.